Apa gimana ya? Lah, jangan ikut campur lu, ada telepon nih. Halo. Ayo. Ayo, Cing. Astagfirullahaladzim yuk. Ada yang mau syuting di warung kita yuk. Udah cepetan, dikit lagi 1 jam lagi lu kemari ya. Wow, benarkah itu nyata, Cing? Lu mau ngikut syuting kagak? Ah, masuk TV nggak lu? Mau lah. Perawan Depok masa iya nggak mau masuk TV? Oh. Cing, ya udah kasih tahu yang lain deh ya. Suruh pada siap-siap biar pada brosneng, biar pada cakep mukanya, jangan pada lecek banget kayak mukanya si Riyad. Ya, suruh pada dandan. Oke siap, jangan lupa cepetan lu masuk TV, masuk TV. Jarang-jarang tau nggak? Ini berkah ya, cepetan ya. Oke. Yuk, apa lu? Ngomong sih buat sampai muncrat kemarin, sampai basah tuh lihat aja. Siapa? Cing Omas. Ngocok kali dia ngocok. Tahu dah. Ngapa sih ngeriwah banget lu? Restoran.